liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian aw sa Zogam, tua ngong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap a kipianna. Zogam galkap a kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi, Zomi, i dam kim hiam o, Zomite? Zomi, Zomi, kei hi lamah ZPCC Mediate hanciamna tawh hih lamah khatvei zana i mabante kimu kik ding ahih manin, cidam inah zingkhua khuavak hong musak zel, cidam inah nitak zan khuamialte hong simsak zel, mihingte nasepna bawl le nasep silbawl maban khat ciatah Topa inah i zingkal i nitak kal inah hong kemin, tuni inah hih lai munah i Zogam kallak kivaipuak zia ahi zongin Zogam government i dinmun, Zomite i minam vai i kalsuan zia i dinmun tuni inah khatvei kimu kik ding i hih maninah Topa tung a masa inah lungdam ko a ngei. I minamte, i gam le i lei, i minam i it i ngaihnate kiam lo ahih manin, i gam inah gamke kician a suah nading, Kawlgam sungah Zomite federal state sungah ki-ukna mun gam kicianah i din theih nadinginah tuni in Zomite in ma a pui ang, i pu i pate in sak le khang paninah a thatang a ngaltangte na sit loin, a neih a lamte na sit loin, tuni dong mah a nuntaknate uh luangkham inah a nasepte uh tuni inah khangthakte na a zom thei i hih manin, i gam a dinginah kipumkhat in, i gam a dinginah ma pangkhawm dingte hi hang. Tua ahih maninah i aw khawng a kitel hiam guai, like ahi zongin, share ahi zongin, i star ahi zongin, khutpi bek ahi zonginah na pia unla, tuni inah hih lai munah kimu kik thei i hih manin, mimal hong en theite hi taleh, hong en thei nai lote ahi zonginah damdam inah ki-en thei ding ahih manin, i YouTube te ah zong a tawntung inah ki-en thei tawntung a, tua bek tham loin i Zogam, Zomi le Zogam a dinginah tuni inah i kalsuanpih ahi i Zogam Charter te ahi zonginah, i thu le la khat peuhpeuh zpcc.net panin ahi zongin, i www.zogamcharter.com ah ahi zongin, i sim theih nading, Zomite maban, tuni ciang dong i kalsuannate ah mabante i sim theih nadinginah, et theih nading le sim theih nading, zak nading mun tampi a om ahih manin, Zomite kipawlna a thak a thak cih bang tawh a thasan hi lo zaw inah a omsa kipawlna thute tawh thasan inah mai a nawtte hi zaw dih hiam? I kipawlnate phungvuh in, i kim i pam ah social media tungah mi khat peuh i lai-at khawng tawh lungsimte a paisak pahpah hi lo zaw inah tuni in i gam a dingin i nasepna, gam le minam a dingin kithutuahna, ki-itna, kilemnate om theih nadingin, i biakna makaite, i minam makaite, i gam sungah thungente, antan thungente, biakna sungah thungen phuaihte in Zomite minam khat a hong bawl ahihna le minam kician i hihnate i gam i lei ah daitakin ah i khuasak theih nadingin i thungetnate Pasian in ah ei i kim i pam ah milim bia tampi takte i kikal ah Zogam leitang a om lingleng ahih manin ah tua Zogam leitang a om lingleng pen tuni in ah Pasian hong huai nuam, i gam i lei gamke kician in ah i din nadingin ah i Zogam Charter, i Zogam Declaration tungtawnin Zogam thutangko i neih mah bangin ah tua tungtawnin ah i gam lei a kilam nuam, a kiphut nuam, a kisat nuam, gamke kician ah a ding nuamte ahih manin hanciam khawm in ah thasan ding. A masa in ah sum le pai tawh mapangte khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah star la hi zongin a pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. Share hi taleh, la hi taleh a pia khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. Tuni in note piakkhiatna tungtawnin ah i gen tawntung ahih mah bangin ah ZPCC department in amau i nasepna ciat ah sum le pai kitangsapna ahi zongin, vai tuamtuam kitangsapnate ahi zongin, nangma i piakkhiatna tungtawnin ah i gam a ding, i minam a dingin ah na semin kalsuan hi. Tua ahih manin Zomite tu laitakin ah i dinpih, i kalsuanpih ahih leh Malaysia Kuala Lumpur Zomi International Conference a thukimnate siksan in ah a kalsuan hi a. Tua ahih manin ah leitung mi khempeuh ahi zongin ah minam khempeuh zak dingin ah tuni in ah Zomite in ah Zogam Charter, Zogam thutangko, Zomite mailam ding, Zomite kalsuan zia ding, Zomite le Zogam sungah kipawl zia ding ahi zongin ah tuni in ah i Zogam thutangko sungah kicing takin ah ki-at khin zo hi. Zogam thu bangin ah Zomi bup tangpi tangtai taleh kalsuan khawmin ma a nawt khawm dingin ah Topan a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. I Zogam thutangko sungah a masa pen in ah i Zogam thutangkote i et ciangin ah thupi mahmah a, live pan ahi zongin ah, a zenzen in ah i page, ZPCC page tungtawn in ah zong kisim thei tawntung ahih mah bangin ah, mimal deihna le mimalte lai i khahna tungtawn in ah, i gam tua ci, mipi tua ci, makaite tua ci cih bang tawh eite a pai a thasansante hi lo zaw in ah, tuni in ah i thasanna, i tup i ngimnate kician ahih manin, thalawp in ah Kanaan gam a luah dingin ah Zomi khangthak u le nau, Zomi a kuamah khempeuh in ah i gam adingin ah Kanaan gam a suahna i zot zawh nading, Kanaan gam nosuah in ah i gam i lei, Zomite in ah gamke kician in ah i din zawh nading tuni in ah a thasan hi hang. Tua i thasanna thute tuni in ah i Zogam Charter tungtawn in ah a kalsuan i hih mah bangin ah, Zogam thutangko tungtawn in en le hang, khatna ah bang hi pah hiam cih leh Zomi le Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh tuni in ah Zogam Charter kikhung zo hi ci a, Zogam Charter tungtawn in ah a ki-at a kihawm khinsa hi. Hih Zogam Charter pen a beisa in ah 2021 hun lai in ah i gen zel mah bangin ah, Zomite a dingah a manpha mahmah hih Zomite kalsuanpih Zogam khuakim ah kihawm ding hi ci a, Pu Moses Kim Tuai in ah laibu bu tampi tak pua in ah Zogam a kantoh ciang in ah lamkal ah Zomi minam khempeuh a dinga a nuntakna hong pia ahih manin hih thute zong tuni dong in ah i Pu Moses sisante kikoko lai hi cih pen mipi tangtan i theih ding kisam hi. Tua ahih manin i Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, dikna, dikna, kilekkimna le kilekkimna cihte a kipan ahi zongin ah tuni a i Zogam Charter tungtawn a mihing hamphatna cihte, khuavan nuai tangkona, thugil le thu tawh kisai ah zuih ding vai kipuak zia khempeuh a huam kimin i Zogam Charter sungah a ki-at khin hi. Tua ahih manin hih i Zogam Charter tungtawn in ah i kalsuan mah bangin mimalte i deihna tawh eite a kalsuan suan hi lo a, i makaite i thukimna a khun uh thute a zui, a nungzuih, a tawn, mate a thapia a panpihte hi hang. Tua ahih manin ah Zogam Charter in tu laitakin ah Myanmar kumpi ukna gam sunga om, a nuai-a kikhung, mate a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual khempeuh ahi hi ci hi ve maw. Tuni in ah Zomite tenna leitang mun le mual khempeuh Zomite a, mate i Zogam hi ci a a kikhumsa mah bangin tuni in ah Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gamteng nisuahna lamah Chinduan gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dung Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dungah Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dungah Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gundung ciang huam hi ci mate tuni in ah i Zogam Charter sungah pawlkhatte i gam i lei tawh zong buai thei mate, Zomite in gam nei kei ci zongin ah nei, Zomi le Zomi takpi in ah gam nei lo khawng a i kingaihsut leh a dahhuai mahmah khat hong suak ding hi. Tua ahih man Zomi hi ing i kicih leh i gam zong i gen theih kul hi mate, mun le mual nei hi hang. Leitungah minam khempeuh human right i cihcihte mate, tuate in ah hamphatna a neih kim ding, amau mun le mual ah suahtakna gamke kician a a din nadingin tu laitakin ah UN zum ah i ZPCC makaite in ah a beisa hun in ah a na phutphutte uh ahi zongin ah tuate khempeuh tuni dongin ah UN dongah kicing tak le suakta takin ah kilui thei cih thu kiza hi. Tua ahih manin ah thumna ah en le hang, Zomi cih ciangin ah a tunga bangin ah Zogam a kiciamteh leitang mun le mualte luah in, tua mun le mualte ah tangtawn a kipan a tengsa, pupa khang a kipan minam khat, si khat sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk ban zo lo tangtawng hun a kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi ci mate. Tuni in ah ei tualsuak mite in ah Zomi hi hang i cih ciangin tualsuak hihna i lungsim i vaihna tampi tak om ahih manin tuni in ah hih Zomite i zia le tongte tuni in ah gamke kician a suah theih nadingin ah i Zogam thutangko sungah a kikhumte a en kik le a kigen kikkik hi hang. Pawlkhat ten a thu tel cian lo, pawlkhat ten a thei cian lo kha mai thei ding ahi zongin i zak theih dingin ah a hong sim ka hi hi. Tu laitakin ah Zomite khuapite khawng a i kim i pam a ten ah thauvui thautang tawh hong kap zansak sawm cih bang ahi zongin ah tuni ciang dong mipi in ah kideih het lo. 2021 kum sung kha khat kha nih, January, February, March cih sung teng a Doctor Sasa te khawng in ah kha thum sungin ah i kumpi, galkap kumpi puk ding hi ci a mipi lungsim sung a luah zen a hong khemnate tuni dongin i lungsim ah i vom lai khak zenzen leh zong tuate tawh tuni in ah i maban lawhcing lo ding hi. Tua ahih manin ni khat khit ni khat ngaihsun in ah tua hun a thute tuni in ah a kha in hong pai nawn lo in ah a kum in ah hong khengto ahih manin tua thute ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin i pu i pate in ah a na patsa uh Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cihte federal democracy kibelpawl gam thuneihna khempeuh ahi hi ci mah tawh tuni in ah i lungtup pen bang hiam cih leh hih federal democracy a pian nadingin ah i gam sungah minam kimte i kilem kul a, minam kimte sabuai tungah thukim in ah hih tuni a suahtakna, mipi suahtakna i cihcih pen tuni in ah kilemna tawh a kipat kei leh minam khat le khat sung nangawn a gambup gen lo in ah minam khat le khat sung nangawn a kisia zo ding zah in ah dinmun hong tung ta hi. Tua ahih manin i pu i pate in ah a na pat uh Zogam in ah 1947 a Panglong thukimna, mipi tangtate hi ta leh thuneihna, sehtanna ahi zongin ah minam hamphatna cih a kipan thuneihna, ki-ukna, kikim in ah mate i ngah theih nadingin ah hih Panglong thukimnate tuni in ah i Zogam Charter in siksan in masuan hi cih pen tuni in ah mipi leitung bup a om Zomi khempeuh in i theih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ngana i et ciangin ah Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi ci mate. Zogam tawh kisai Zomite neihsa, Zogam sungah a teng mite thuneihna hi zen hi. Tua ahih manin thu i neih nop a, a tel nop in ah Mizo gam in ah, Mizo gam sungah thu a neih nadingin ah sisan naisan mah tawh India kumpi tungah na phu in ah tuni in amau a Mizo gam sung amau zing vaihawm, amau pilna siamna hi ta leh tuni a Zomite in ah gamke kicianna i dinnopna thu teng pen tuni in ah Mizo gam in ah a hamphat lawh, amau a tangtang tua munah ei Zomite zong a va paito, zum nasem cih khawng Aizawl ah Zomite tampi tak om mate. I gam i lei Zomi aw cih zenzen lo hangin ah Mizo gam sungah Zomite a teng tawmtuan lo mate. Tua ahih manin leitung bup ah kithehthang Zomi tawmtuan lo. Tua ahih manin ah tangpi tangta a tel Zogam Innpi Parliament in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thu thuneihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kitel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi mate. Tuni in ah i Zogam declaration tawh kisai in ah Zogam Innpi a hong piankhiat theihna dingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai khempeuh tawh kisai in ah mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Tua ahih manin tuni-a i lunggulhgulhte pen i kim i pam ah a diakin ah i lunggulh le i zin Mizo gam a pha lo kuamah om lo ding mate. Tuate in ah amau a na ciam khin suak hi. Tua ahih manin ei Zomite pen a na zekai mahmah ci ding ahi hiam ah, Pasian in a hun hong pia nai lo ci ding ahi hiam ah, hih i lungtupnate khempeuh tuni in ah lungsim ah mitkha i muh theih nadingin ah Mizo gam tawh ngaihsun ding hi hang. Tua ahih manin i Zogam Charter-te tuni in ah a mawkmawk hi tuan lo, hihte hong pian nadingin ah sum tampi bei in ah Zomi International Conference khatvei kinei a, a nihveina i sap kik ciang in ah khanlawhna lianpi hong tung ding hi. Tua ahih manin a nihveina i sap kik zawh nadingin ah Zomi khempeuh thasan in ah i makaite nasepna panpih in i sum i paite tawh mapang ding hi hang. Tua ahih manin ah hih sisan tawh tuni in ah i Zogam Charter zong a kilei, i galkap ZRA Eastern Command in zong i gam sungah luang tampi mah tawh i gam i lei na tan khin. I kim i pam a ten tuni dongin ah i tupnate, Zomite i hanciamnate a tangtun loh nadingin ah i gam sungah khuanu khuapate i zong, i khuapite i zongin ah tuni-in ah haksat gentheihna hong tun, dahna hong tun, sum le pai hong dong cihte om toto hi. Tua ahih manin tuate om nawn loh nadingin ah tuni-in ah i Zogam Charter-te tuni-in ah panpih in ah i federal fail-te i zongin ah tuni-in ah nasepna hi ta leh maban khempeuh ah thasan ding hi hang. Tuni-in ah hih lai munah hong kihel thei a diakin ah leitung bup ah tuni-in ah i gam le i minam a dinga nasem palai hi ta leh ZNV khop member khempeuh gam tuamtuam ah zan a kong gen mah bangin ah a diakin Malaysia, Thailand, Singapore, Aussie, New Zealand, Switzerland, Germany, Europe, Norway, Denmark, Sweden cih bang, UK cih bangin ah om kawikawi ahih manin mi khempeuh in i gam zong vei khin lo ding, mi khempeuh in zong pia khin lo ding. Ahi zongin ah a pia ding, itna tawh, veina tawh a pia ding pen Pasian thupha sangte bekin ah i gam i lei vei ding hi. Tua ahih manin mi khempeuh vei theih zong hi tuan kei, mi khempeuh piaknop zong hi tuan kei, mi khempeuh makaih theih zong hi tuan kei. Pasian in seh in ah a na koih siampite dan mah in ah, Thuciam Lui sungah siampite pen Pasian a na teel in, Pasian a na koih hi in, siampi za khong a luah nuamte pen Pasian in na dawm tuan lo in, siampi za hi ta leh siampite i makaite i thu khong a palsat ciangin ah lamkal ah ni khat thu in ah 22000 bang Pasian na that lel hi. Tua ahih manin ama thu a mang lote Pasian a dop loh mah bangin ah i makaite zong kicing khin kei inteh. Ahi zong makai dinmun ah Pasian in koih hi. I gam sungah hong uk kumpi pen mipi in kideih lo hi. Tua mun panin ah suahtakna gamke kician a deih hi hang. Ahi zongin i deih dan, i tup dan, pawlkhatte in ah kikapna tawh a piang dingin ah hanciam a, pawlkhatte in ah daihna tawh, kilemna tawh a piang dingin kihanciam a. Ahi zongin i tupna, i siksan, i charter pen i kim i pam ah kibang kim lo hi. Tuni-in ah Zogam sungah Zomite a dingin a kihawm masa pen hi a, i Zogam Charter bang, NUG bangin ah zong a beisate amau, NUG cin zong Zogam dan a charter a nei nai lo hi. Ei Zomite a tungtawn a zong copy hong lak hi in ah, ei pen Zomite pen a madawk mahmahte hi hang. Tua ahih manin 1947 a Panglong thukimna, Kawlte khutnuai pana thukimnate i pu i pate na um nawn lo in ei le ei dingkhia ni ci-a tuni dong a kipan hi. Tua ahih manin Kawlmang khutnuai ah i paikhak leh cinin, i paikhak leh tuni dongin ah i pu i pan akpi in phiatnelh a cih mah bangin i up loh semsemna pen bang hiam cih leh hih thukimnate hong gahkhia zo lo ahih manin hih ciang a kitung hi. Tua ahih manin ah thasan ding, lungkia lo ding hang. A banban in ah en to lai, kikum to ding hang. Zogam Charter pen thukhunpi khatna pan ahi zong nihna, thumna, lina cih bang ahi zongin ah tang khat khit tang khat kikum ding hang. Hihte pen a kicing taka a ki-at ci lo in ah a bulpi teng a ki-at hi in ah, tua tungtawnin ah mipi in ah dena i cih mah bangin ah hihte khempeuh kicing taka hong pian theih nadingin ah dena i simna lakah Zogam sungah, mate, Zomi Khawmpi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksan in ah Zogam Charter zui in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai khempeuh tawh kisai mipi a tamzaw thukimna tungah kinga ding a i cihte pen khatvei ciang in ah khawmpi lianpi hong tung ding hi. ZPCC headquarter Tedim ah maw, i Tedim khuapi ah maw, ahih kei leh Tonzang khuapi maw, ahih kei leh Cikha maw, ahih kei leh khuapi zom ah a om tua munte ah leitung bup Zomite i minam conference khawmpi gamke kician dinmun, tuni a federal democracy cih pen tua hun ciang hong tung veve ding hi. I upna, i lametnate sangsak in ah khauhsak ding hang. Tua ahih manin Topa in ah i mabante hong tonpih tawntung ahihna pen thalawp takin ah i Zomite minam dangte zong a va simmawh ding hi tuan khang. I kim i pam ah hong simmawh om leh zong i mipi sapih tektek ahih leh zong itna tawh maisak ding hang. Minam picing lungsim pua in ah ei Zomite pen, ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC ahi zongin Zomite pen tu laitak gam suahtak nading i phut dan kibang lo, thautawi nam tuamtuam om mah taleh Zomi hing a kicite pen tuni in ah lungsim picing pua ding hang. Mite in bangbang hong ci zongin ah Pasian tungah ap in ah Pasian thuh dingin ah koih ding hi hang. Tua ahih manin ei khat le khat, social media mimal khat le khat kiselna khong tawh i gam a kikhel ding zong hi khol lo. Mimal deihna khong tawh i gam a kikhel ding hi lo. Tua ahih manin ah i ut bangin ah minam khat ciat, minam khat sungah minam khat hi gige kim lai, i ut bangin ah kizahtak khit lo in ah, i phone tawite panin ah i ut i nuam i at hangin ah Pasian in ah thu hong khen leh baih lo ding hi. Tua ahih manin itna lo ngal lei kibasak lo ding hi hang. Tua ahih manin ah thasan ni, lungsim picing pua ni, kigen siatsiat hun zong hi lo hi. Makaite nasepna zong mawhsak gensiatna cihte khong zong tu hun hi lo a, a thahatna ding a kisap leh i panpih ding hi a, thanemna om leh a panpih ding hi hang. Mipih sapihte, leitung bup a kithehthang Zomi khempeuh in ah tuni in ah i mailam kalsuan zia ding le Zogam kivaipuak zia ding hih a nuai a i sim Zogam thu tangko Zomi bup in ah tangta in ah i theih ding pen tuni in ah a gen zelzel hi hang. Lungdam, tu in ah Pu Peter in ah, amah in ah tuni a phawk bangbang ci ni. I gam sungah tu laitak mipi zong kidah mahmah ci ni, tuk sung hi in ah kham lam mah hi ta leh, Tedim khuapi bang ahi zong tu tadih, mehteh mehgah bawlna hi ta leh, singpuakna hi zong in ah, holkhulna hi phial zong in ah, tu laitak mipite kidah mahmah in ah, neih sunsun teng tawh galtai ahi zong in ah, a tai zo lo ahi zong in ah, kibuai khengkhong in ah, tu laitak pen i gam sungah hihte a pian loh nading in ah, tuni a i sim Zogam Charter sungah kicing takin a ki-at mah bangin ah, mipite in ah thungetna tawh phawk ni. Namdangte in i gam hong sim zenzen na hang ding in ah, Zomite pen om het lo ding hi hang. Tua ahih manin namdangte in zong va simsak kei ni. Zomite in ei maban, ei zingvai pen a hawm ding i hih manin, ei pen a thasan hi hang. Lungkia kei ni ci a kihanthawn hi hang hi. Thu tuamtuam la tuamtuam social media no za zaw nu cin ahi zong in ah, Zomite mailam i kalsuanpih ding thumanphate zong a kikum kawmkawm hi hang hi. Pu Peter, ke welcome. Nang hong kihel thei na hih ciangin ah, nang in ah tuni in ah hih lai mun ah na gen nop bangbang hun hong la to, Pu Peter. Welcome. Good morning, zingpha maw, Pu Peter. Hello, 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 hello. Zomite damdam maw? Tuni cidam ludam takin ah kimu kik thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Leitung bup a om Zomi a kici khempeuh, Zomi le Zogam a it Zomi a kici khempeuh na vekpi un ah Topa Pasian in ah itna, hehpihna hong neisak ngiat hen la, cidam ludamna, mapaina, daupaina thupha hong pia ta hen, ci-in ah hong khutlet masa ing ei, kimu lo sawt ei maw? In tuni in ah kei kong gen ding ahih leh, gengen sa mah bangin ah, ko hih lai-a hong ciakciakte pen, a man pen le a pilna siamna nei pente hi het lo in ah, pilna siamna nei pian a kisa pawlkhatte, hau pian a kisa pawlkhatte in ah, amau pilna siamnate uh, hauhnate uh minam a ding zang het lo in ah, minam langpang nadingin zang uh hi cih pen i mit tangah i muh tek ahih mah bangin ah, ei teng mah khut i kilet a, maisuan kei ahih leh i Zogam, i Zomi pen mite khut nuai a tung thei ding hi cih bangci a lungkhamna tawh, hih bangin ah theih lo pipi mah in ah, kicing lo pipi mah in ah, hih lai-ah awng awng ka hi uh hi. Tuni kong gen ding ahih leh pen thu thupi nam li, nam li koih suk in ah, a masa in ah bang kong gen ding ka hi hiam cih leh Zomite hai kei ni ci hi in ah, tuhun tu laitakin ah 2021 gambuai hong kipat ciangin, hong kipat panin ah Zomite pen i thangpaihna, i galkap sungah i hehna thangpaihna tawh i so khengkhang in ah, i hehna lungsim tawh kiphin in mate, haute kitawi to pah phengphang in ah, i minam bup ah koici kalsuan leng hoih ding hiam cih kikupkhopna om het lo in ah, a tum a tel in ah mate, tangtel tumtan bangin ah, a tum a tel in ei thu tek in ah kigamtang in ah kikalsuan in ah, pawlkhatte in ah minam le Zogam le Zomi a dingin a kalsuan laitakin pawlkhatte in namdangte tawh kipawl in mate, tua bangin ah kumpi do in cih bangin hong om to hi. In tuhun tu laitakin ka gen nopna, Zomite hai kei ni ka cih nopna pen bang hang hiam cih leh tuhun tu laitakin ah i Zogam sungah i neih sunsun ahi Zomite in khuapi ci-a i kiphatsakpih mahmah ci mai ni maw, i angtangpih mahmah i Zogam khuapi, Zomite khuapi, Tedim khuapi pen i theihsa mah bangin ah, hih bang khuapi hong pian theih nadingin ah ukpi bangci dia, Suante Mang, Thawmte Mang, Guite mang cih bang zah dong in ah mate, a mang a mang in ah, a beh a beh in ah khuasat na om uh a, khat in khuasat in ah gal a tam luat man in ah amau beh in ah na nang zo lo in ah, tua khit ciang beh khat in hong sat to leuleu in ah, hong bel to leuleu in ah, gal amau beh bekin gal nang zo lo ahih manin na taikhia leuleu in ah, beh khat in hong sat leuleu in ah, gal nang zo lo in ah na taisan leuleu in ah, tua bangin a kisat hi a. Bang hanga nang zo lo hiam cih leh, ei Zomite pen tuni ciang dong mah mate, kibeh pai lua maw. I minam bup a kipai lo in ah kibeh pai lua, kibeh thutuak ci mai ni maw. Kibeh hai thutuak, kikhuahai thutuak cih dan in ah i Zomite kipai ahih manin ah, mite lakah zong i beh a i hat lohna maw, Zomite i hat lohna pen i beh paina hang le i khua kigupna, i khua kihai thutuahna, i beh kihai thutuahna hangin ah i Zomi sung pen hih bangin ah hong sia ahi hi. Tua ahih manin ah tun Pasian thupha hong pia in ah, Tedim khuapi hong kip nading Pu Kam Hau hong man ciangin ah, Pu Kam Hau uk sungah Pu Kam Hau in ah a beh, ama beh bek tawh hong pai het lo in ah, beh tuamtuam hong kaikhawm in ah, tua bangin ah Tedim khuapi hong kep tak ciang tuni ciang dong a kip ahi hi. I gen nopna ah, Zomite pen beh pai kei ni maw. Beh haipih lo kei ni maw. Khua haipih lo kei ni. I minam bup in kihai thutuak to ni. Tua hong vaikhak nuam masa ing. Tua hi in ah i Tedim khuapi hih zah ciang dong a, mate, Thuamte, Guite, le ahi zongin ah i Suante, tua teng bangin ah Tedim khuapi na na sat uh a, na na taisan zel hi mah le Pu Kam Hau in ah tuni ama hun sung ciangin ah minam tuamtuam, beh tuamtuamte na kaikhawm in ah tua teng tawh tuni ciang dong a na bitsak ahih manin ah, Zomite in zong tua hoih takin ah ngaihsun ding hi hang. I Tedim khuapi pen i it ding hi hang. Tu laitakin Tedim teng ding cih vai-ah hong ka zak tak ciang ka lungnuam het lo in ah, bang hang a Tedim teng ding, Tedim la ding hiam? I Tedim kua khuapi, kua khut sungah om hiam maw? I Tedim kuan hong laksak a, Tedim khuapi kuan hong laksak hiam? CNA ten amau gam Hakha khuapi ah Tedim khuapi hong tuahsak hiam? Thantlang khuapi ah hong tuahsak hiam maw? Lak ding hi peuhmah lo a, Tedim khuapi pen lak ding hi peuhmah lo, a omna mun ah om hi maw? Kuaman laksak lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in Tedim khuapi lak ding cih vai pen naupang vai mahmah hi. Tua sangin ah Tedim khuapi pen mite in hong suksiatsak loh nadingin ah pang ding hi hang a, hong suksiatsak dingte pen dal ding hi hang. I inn khat mi in hong hal dingin hong pai in hong suksiatsak dingin hong pai ciang dal buang i hih leh, Zomite in i khuapi, i kisaktheihpih mahmah, i angtangpih mahmah i khuapi pen kin le ha suangin i dal ding kisam hi maw? A susia ding, mi khat in hong susia ding hong pai in ah, tuate in hong susia veve ding ahih ciang amau hong suksiat ma in ah, amau khut tawh suksiat ma in kei khut tawh susia ning ei ci a, a susia khawng kituhtuh lo in ah, Zomite in a i khuapi dal ding hi hang. Hong susia dingte pen en do ding hi hang maw? A diakdiakin na gen nopna uh pen, Tedim khuapi a om ahi Nyit Chau Ku mate, galkap phualpi pen a la nuam na hi uh hi. Galkapte pen a do nuam na hi uh hi. Tedim khuapi hi ta leh, Falam khuapi hi ta leh, Khalkha khuapi hi ta leh, tu lai, tu hun laitakin ah galkapte na hawl cia uh a, ahi zongin ah, galkapte deih lo in ah na kap dan mang ahi zongin ah, democracy hong dingin hong ding kei zongin ah, leitung mun tuamtuam ah galkap, kumpi galkap om lohna kua om lo hi maw? Kawlgam sung bekah galkapte khuapi sungah hong kisai peuhmah lo hi. India te zong democracy gam mah hi maw? Lamka khuapi sungah zong India galkapte kisakha nei maw? India galkapte in kem nei hi. Aizawl khuapi sungah zong India galkapte in kem nei hi maw? Democracy gam nangawn ah a khuapi sungah galkapte in kem nei ahih leh bang hanga ei Kawlgam sungah khuapi sungah om thei lo ding maw? Kumpi hong kah phial a, kumpi, democracy kumpi hong kah phial a, hong kah kei phial ahi zongin ah, galkap pen khua sungah hong om hamtang ding hi. A om loh phamawh hi maw? Tua pen na mit uh tawh na en unla, India gam hi ta leh mun tuamtuam ah, US gam ah zong hi in ah, mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah galkapte khua sungah, khuapi sungah om hiam, khuapi sungah om lo hiam cih na na en leu cin tua pan kithei ding hi. Tua galkapte i muhdahna manin, tua galkapte i dona manin ah, i khuapi sung mate, inn le lote, i pu i pa in hong lamsaksa, i pu i pa gam i luahsuk mate, i pu i pa lamsa, Ei lam, ei khanga i lamta hi het lo. I pu i pa khanga a na lamta uh, a i huai mahmah innte nangawn. Tan in ah khangtawn a i lam zawh loh ding inn le lote hong sia leh bang metna ngah ding hiam? Inn i lo teng, i khuaitui teng kangtum in democracy ngah zong in ah, tu zawh kum bangzah ciang khuapi kilam kik zo ding a, tu zawh kum bangzah ciang inn i lote lam kik zo ding hiam? A kap dingte in, a do dingte in ah bangmah na awlmawh loh hangin ah, inn le lo, no hong pawl, no bangmah hong paupih nuam lo, hong do ngam lo ahih manin ah, bangmah a pau ngam lo bek ahi hi, lau a tai ahi hi. Tua ahih manin ah mipi it a kitite in ah mipite thuak ding, mipite gentheih dingte hong thuak un la, mipi it a kitite in mipite gentheih ding lau hi, deih lo hi. Tua ahih manin ah mipi it a kiti mipi galkapte in hong ngaihsun un. Bang hangah hih CNA te in ah, CNA te in ah, mate CC te in ah, bang hangah Tedim hong lak sawm maw? Tua pen i pil mahmah ding kisam hi, Zomite hai lo ding hi hang. Tun Falam khuapi zan, CC te hangah zan ahi ve, ciang gen leng maw? CC te hangah zan cih theih hi. Tua ciang Khalkha khuapi pen Chin Pyine a khuapi hi a, tuni ciang dong bangmah ci lo hi. Nung deuh in bel mipite khemna in palik sakhan hong kap ven maw? Tua pen mipite hong khemna, hong bumna ci mai ni maw? Hong kap uh. Ahi hang tuni ciang dong Khalkha khuapi pen bangmah ci lo hi. Ka neu lai-in ka lawmte tawh Banting ka pai in ah, sunsiah kiputek in ah, gentehna hong gen ning ei. Sunsiah kiputek in ah ka lawmpa khat in ah, ka lawmte in ah, "Koi zawl, nang a ne masa ni," hong ci in ah, tua ka vekpi uh a ne. Kei a ka nek khit mang ciangin ah, "No a zong ne ni ei le," ka cih leh hong nekpih nuam nawn lo hi. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh, hih CC te in pen Falam khuapi zan ding, Tedim khuapi zan ding, ahi hang Khalkha khuapi pen bangmah ci lo ding cih a deihna hi. Zomite hai lo ding hi hang. Tua dan hong hih leh Tedim khuapi hong zan lai leh, Falam khuapi zan khin ta, Tedim khuapi hong zan lai leh bang ci ding? Ut in ut kei in amau nuai-ah tokai ding hong deihna hi. Tun i hai mahmahna bang hiam cih leh, Tedim khuapi ah Lawaka zum mate, MB Sen zum pen hal mawk hi hang. Innkuan lai matphung ten i bawlna zumpi pen hal hi hang. Bangzah ta in tawlan dih hi a, thautawi, migilo thautawi hi piau zongin ah, hih ci ciang pen i tel loh pen haivai mahmah hi maw? Democracy gam hong tung phial zongin ah, i ngah phial zongin ah, innkuan lai matphung ten kisam lo cih peuhmah, ID kisam lo cih peuhmah gam om ngei lo hi. Tua ahih manin ah i gam hong kikhel phial leh zong buai ci taka kibuai ding hi. Tua hi in ah Falam khuapi hong zan ta, Tedim khuapi hong zan lai leh peuhmah leh pen innkuan lai matphung ten bawl nading pen Tedim panin ah Khalkha ciang pen i pai ngeungeu kul hi. Zan ta mah i pai ngeungeu kul ding hi. Tua ding lawmten deih ahih manin ah hih bangin ah hong nian tawh hong bawl in hong khemkhem ahi hi. Hong bumlum dektak phial uh ahi hi. Tua ahih manin ah mite bumna pan i suahtak theih nadingin ah Zomite hai nawn lo ding hi hang. Pil ding hi hang. I pu, a nihna ah pen, pupa satsa i gam i lei kem ni ka cih ciangin ah, i pupa satsa i gam lei den a ka gen mah bangin ah, a masa kong gen mah tawh a kizawi tawn mah in ah, Pu Kam Hau hun sungin ah Zomite pen beh tuamtuam kithutuakin, khua tuamtuam kithutuakin ah, tua tawh i gam i lei i hu a, Pu Kam Hau thukhun ci om in ah, tua tawh i kimakaih a, tulai bang hi leh pen Zogam sata dan mah de, tua dan tawh i kimakaih a, i gam i leite i hut ciangin ah tuni ciang dong bit ahi hi. Tua ahih manin ah i pu i pa satsa i gam i leite pen kipawlna tuamtuam, kipawlna tamna hangin ah gualzawhna in ngaihsun kei ni. Kipawlna tamna pen kikhenna hi zaw a, kimuhkhelhna hi zaw hi. Kidona zong, kigalneihna zong hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah, i pu i pate in ah, Pu Kam Hau hun sungin ah i Zogam hih zahciah na na huai khitsa mah de. Pu Kam Hau uk sunga a na koih khitsa, nam tuamtuam in a kithutuak taka i galte a na do mah de. Zogam hong susia thei ding, Zomite hong susia thei ding galte a na do mah bangin ah i pu i pa satsa i gam i leite pen Zomi thautawi kiti khempeuh in ah, ahi zongin ah thautawi zong tam kul se lo hi, i minam sungah maw. Ahi zongin ah a loh theih loh ah a na om khinsa khempeuh in ah mailam ah, Zomi le Zogam i hi ding i kici taktak a hi leh pu i pa satsa gam le lei a hute tawh kal hong suan khawm un. Tu hun tu laitakin ah, i gen mah bangin ah Mizo gam ah, Mizo gam, Mizote in ah Mizo gam a lak dingin ah Mizo gam, bang ci a, Assam panin ah, Assam state panin ah Mizoram state a suah theih nadingin ah Assam state tawh kipawl in ah India kumpi na do lo hi. Maw, na do zenzen lo hi. Bang hang cih leh a piakhia ding amau Assam pan paikhia nuam ahih manin ah Assam te le kumpite a na do kul hi. Tua mah bangin ah Assam te tawh na kipawl in ah kumpi a na do hi zenzen le pen amau pen Assam state panin ah paikhia thei lo ding ahi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite in zong ei DC i ngah nading hong khaktante tawh kipawl in ah galkapte i do zenzen hangin ah cikmah ta in ah Kupai Ochok khuan ahi zongin ah mate Zomi state ngah ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomite pilvang ding hi hang. I pu i pa satsa i gam i lei pen ei namdangte tawh kipawl het lo in ah ei bek ei Zomite zong kipumkhat in ah pangkhawm le hang zawh lah ding om peuhmah lo a, Pu Kam Hau in zong namdangte na zawn het lo in mate, namdangte na zawn het lo in Tedim khuapi beh tuamtuam te tawh kipawl khawm in ah Tedim khuapi na na kem zo a, tuni ciang dong bit ahih leh Zomi khempeuh in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah i Zogam i khuapi, i Zomite khuapi ahi Tedim khuapi pen kem ding, i Zogam gamgi ciang dong hoihtakin kem ding hi hang. Tua ciang a thumna ah kipawlna tamna, mate, kipawlna tamna i cihna pen a nungsang ah kilem ding i cih hangin ah kipawlna sung panin ah kilem lo a paikhia khinta ahih manin ah kilem nading haksa mahmah maw. Kuakua in hong lemtuah phial ahi zong a kipawl kik nading haksa mahmah ahih manin ah hih kipawlna a tamna pen bang hang hiam cih leh Zomite pen tawmkhat i makaite nungzui in ah pil i kisak pian, thei i kisak pian ciangin ah makaite i theihsa, makaite hong hilhsa, sawma khat hong hilhsa khawng peuh tawh kimuang in ah pil kisa in ah i om ciangin ah makaite kihawmthawh in tua panin ah kipawlna tuamtuam lunglut in ah mate makai sem nuam, makai ut in ah bangmah ngak zo lo, ngaklah lua, makai i sep khak loh ding kilau lua ahih manin ah kipawlna khat phut leng kei pen makai ding ka hih manin ah ci tawh makai kiphut khia in ah tua bang hangin ah i lungsim neu lua mate, makaite hawmthawh in ah kipilsak lua, kiteisak lua ahih manin ah hih zah ciang dong a makai i utna hangin ah kipawlna hong tam ahi hi. En toto le hang kipawlna thak hong piang, kipawlna khat panin ah makaite hawmthawh a paikhia mi khempeuh pen a tawpna en to le hang a nasep a hoih mahmah hangin ah et theih lohna ahi zongin ah a hoih lohna tampi tak om veve hi. Tua ahih manin ah Zomite pen tuni a kipanin ah kipawlna a paikhia mi khempeuh zong Zomi sungah kigawm khawm in ah kipawlna khat a kigawm khawm in ah kipawlna tampi phut het lo in ah i kipumkhat ding kisam mahmah ding hi. Tun i theihsa mah bangin ah US gam bangah hih Chinte, Chin pawlpite mate, Chin biaknate bang pen amau Chin min tawh kipumkhat mahmah uh ci za hi. Tua ahih manin ah ei Zomite pen Lai Siangtho tawi hi napi in ah Lai Siangtho bulphuh a pawlpi phuanphuan, pawlpi phuanphuan ahih hangin Lai Siangtho tawi tektek pen bel thau tawi banga kidodo mawk mate, gen ciacia in ah pui kipui tham kei mawk in ah tua bangin kiom mawk hi. Tua pen a dang hi lo in ah kipawlna tuamtuam a tam khit ciangin ah kipawlna kitapkhap khit ciangin ah i lungsim kibang nawn lo, gal le sa kibang hi. Tua ahih manin ah tua bang a pian ma in ah kipawlna pen tua kipanin ah khawlbawl ni. A tawpna ah i sanggam saklama Manipur gama Kukite bangin ah a beh a beh a i paikhak ding lauhuai mahmah hi. Tua hun ciangin ah ei tung mah, i lubuk tung mah hong tu kik ding ahih manin ah kipawlna a tam lote pen kiam in ah kipawlna phungcing khat a suah theih nadingin ah kipawlna pi ah hanciam in ah kigawm khawm ding hi hang. A lina ah ka gennopna ah supporter-te lungtang pen hoih ka cihna, supporter-te in ah bang ci ding hiam maw, supporter i hihna pen kithei lo hi maw. Tua dan gen leng pen kihaibawl cihna lungtang khawng hong suak in ah pawlte, pawlkhatte bang khasia thei hi. Kihaibawlna hi peuhmah lo in ah supporter i cih pen a taktak in ah i support kua hiam i support mate, kua hiam i support, kua hiam tha i piak. Tua i tha i piakte pen tha i piak hi a, amaute tungah thunei ding kihi peuhmah lo hi. Supporter-te lungtang hoih lohna hangin tuni ciang dong in ah i Zogam galkapte pen hong thanem hi maw. Zogam galkapte tungah tha, Zogam galkapte panpih hi napi in ah, ahi zongin ah Zogam galkapte uk nuam hi. Tuhun tu laitakin ah supporter a paikhia pawlkhat ahi zong, tuate bang ka et, i et ciangin ah mate, Zogam galkapte support hi in ah, sum le pai tawh tha pia hi napi in ah, ahi zongin ah Zogam galkapte pen sila bangin nei hi. Sila bangin nei in ah ut ut in ah hek, nak pheh, a nak pheh pan hek nuam in ah tua bang ahih ciangin ah Zogam galkapte in ah thuak zo lo in ah hih bang pen piang lo ahih manin ci in ah amau deih bangbang na zui lo ahih manin ah tua amau a nak pheh pan hek thei nawn lo ahih manin ah supporter hon kipat khat pen lungkia in a khawl ahi hi. Tu laitakin ZNA i cihte zong na ngaihsun un. Tu laitaka na hong support te zong nidang lai ZRA support te hi. ZRA sunga na om lai vua, na ut bang, a ut bangbang vua hong hek a hong hek zo lo teng pen tu laitaka a paikhia ZRA support na paikhiate ahih manin ah tu laitakin na muan mahmah uh hang ni khat ni ciang no zong na nak pheh uh pan hong hek, hong hek ding a, hong hek theih nawn loh ciang no mah hong gal bawl ding ahih manin ah tua pen na pilvang mahmah ding uh kisam ding hi. Tua ciang Zogam le Zomi it a kisa peuhmah pen hong hanciam un la, Zogam thata le Zogam galkap ZRA EC tawh khut hong kilen hong kalsuan khawm un ci in ah tua hong ken tuni hih teng tawh thang pia hi ning ei. Lungdam ei maw, Topa thupha. Zak nop ei, Pu Peter zak nop ei, Topa in ah thupha hong pia hen aw. Minam le gam a dingin ah na veina le na cihtaknate a kipan na gen thute tu laitakin ah mipi lungsim sungah a om. A diakin ah tu laitak bang Tedim khuapi Pu Kam Hau in ah hong kepsak, i pu i pate in ah a na kep tohtoh uh khuapi tuni ciang hih dinmun ah a tung hi a, hih dinmun panin ah namdangte khut sungah a tun ding tua pen mipi in ah deih lo hi hang. Tua ahih manin tuni a na gen thute Topa in ah Zomite sungah theihsiamna, telnate hong guan ngiat ta hen. Namdangte in tuni in ah bangbang hong cihsak sungin ah Zomite in ah a dal a kem a zun ding hi hang. Tua ahih manin den a Pu Peter cih mah bangin ah mipite in Zomite pen a kikhenkhen, ei i deihna, ei i metna le ei i social media khawng a laikhak khawng tawh kikhenkhente hi lo in ah ei kithutuahna, tuni in ah i Zogam Charter hi ta leh, tuni in ah i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate siksan a, i makaite vaihawmna, i Zogam Zomite mailam maban dingte a kikhungsa thute khempeuh a siksan dingin ah tuni in ah Zomite thasan khawm hi hang. Tua ahih manin kuamah pengtat loin kuamah koi mun koi mun ah hih bangin ah kigen siasia le kikhen thangthangte hi lo zaw in ah i gam i lei a zun ding, a kemkhawm ding, a puah dingte ahih manin thasan khawm ni. Tua ciangin ah comment a hong piate zongin ah tuni in ah makaite zong hih lai mun ah ko hi a thugente bek kong suak zenzen uh hangin hih lai mun ah sum pia, Zogam le Zomi a ding a sum a piate a zong a na hopih, phone tawh a na hopih, mimal a na contact a na bawl zong om zihziah ahih manin ko gel bek hi tuan lo hi ung. Tua ciang makaipite ahih leh tu laitakin ah thu a hong gen lian lo hi, hong gen pah lian lo hangin ah i Zogam le i Zomi maban amau zong vai tampi nei ahih manin Zomi mipi le tangtah dingin ah kisam a sak hun ciangin ah makaipite in hong gen ding hi. Tua ciangin ah Zogam thuthak, Zogam ah tu laitakin ah i galkapte vai ahi zongin ah i Zogam Tedim khuapi i dalna zia ding ahi zongin ah mipite in maipan khop zia ahi zongin tuni in ah thungetna hi ta leh khuapite i kepzawh nadingin ah thasan khawm hi hang. Tua ahih manin lungkia kei ni, mapang khawm ni cih hih lai mun panin a kihanthawn hi hang. Tuni hih zah tawh Zogam lam hi leh tuni Happy Sabbath hi in ci-in ah, Happy Sabbath kici ni in, tuni bel Happy Friday, nitumna lamte a dingin ah nisuahna zong om ding ahih tak ciangin ah zing ciangin ah nitumna lam Happy Sabbath hong hi kik in cin. Pasian in ah thupha hong pia hen la, i gam i lei sungah, i khua i tui sungah daihna kilemna hong omsak ta hen. Comment hong pia khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah direct in ah sum a na thunte zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah i Lucky Star huante zong a lei nai lote in ah a nuai ah a link na mek un la, tua link panin ah na deihdeih nambat kitel thei hi. Mal 1000 bek ahih manin tua mal 1000 a kizo dekdek hi. Tua mun ah a van na deih kekkek ahi kei zongin ah gam le minam a dingin ah a panpih nuam na hih leh link na mek in la, na deih nambat na la in la, direct in ah na khak ahi zongin ah, ahih kei leh hih lai mun ah ZPCC sungah fundraising department, finance department te khatpeuh tungah contact ahi zongin, kei mahmah tungah ahi zongin ah nong khak nop uh leh zong ken zong na gen thei hing. Tua ahih manin hih Lucky Star huan pen kihong dekdek ding ahih takteh a lei nai lote in ah na leisak un. I Lucky Star huan a man ciangin ah a dang hong pai ding ahih manin Lucky Star 2 pen nasia mahmah ding hi. Tua zong thasan dih hiang. Tua ahih manin dena i gen khempeuh i Zogam maban khempeuh a kipan Zomite i ki-it i kilem nading, i makaite nasepnate ah nungzuite thapiate in ah i zuihsiam nading, mate, dena i gen mah bangin ah nungzuite in i zuihsiam kei leh nungzuite mah in ah thuak dih hiang. Bang hang hiam cih leh Israelte zong a siampite i nung a zuih zawh loh ciangin ah lamkal ah si hi cih mah bangin ah tuni in ah ei nungzuite in tha pia dih hiang. I tupnate sang mahmah ahih manin i tupnate a tangtung, a gualzo, mi hampha, gamke kician i suah theih nadingin ah i mabante hanciam dih hiang. Topa'n thupha hong pia hen. Tuni in ah hih Zogam Charter in ah dena i gen mah bangin i Zogam sungah gamke kician a i din nading hih Panglong thukimnate hong gahsuah nading, i mabante nasia taka, Zomite zingvaite nasia taka i vaihawm ziahziah nading, Tedim Kawlpi a kipan Tonzang, Cikha hi ta leh, Tuithang, Tungzang, Laitui, Haimual a kipan kikawm kituahnate ah, paisuk paitohnate ah nasia taka lampite, haivuite om ding a, Zomite sumzuakna hi ta leh, zingvaihawmna, thuneihna hi ta leh, Zomite kivak lah lo dih hiang. Tua ahih manin i gam i lei hong nosuah ding a, ni khat ni ciangin ah gamdang panin ah Zomite zong i gam i lei ah kiciah nuam veve ding hi. Tua ahih manin nidang ciang hi sese lo in ah gamdang a tungsa khempeuh zong Zogam tuni dong mah in ah a ciah nuam lo kuamah kiom lo hi, a ciah ziahziah zong hi. Tua ahih manin i gam i lei a nosuah nadingin ah hanciam ni, makaite nasepna tha pia ni. Topa'n thupha hong pia hen. Zomite share tawh i kithapiakna, kong cih mah bangin Lucky Star One te hi ta leh, i ZNV khop member lutte ahi zongin, a diakin ah i star a piate ahi zongin ah, na vekpi tungah nakpi takin lungdam hi. Topa'n a zah tampi in ah mimal kim tungah hong thukhen la, minam le gam a ding mapang khempeuh a kipan na hih theihna bangbang uh ah mapang comment hoih nono tawh thapiate ahi zongin, hong hopihte ahi zongin, i gam a dingin ah tulaitak Zogam government kalsuan zia, tuni in ah a ban maikal ah i Zogam Charter tungtawnin ah gual khat khit gual khat mipite a dingin ah kikum khawm dih hiang. Tun pen a tangpi in ah i sim ciangin ah Zomite in i kalsuan zia ding kitel zo lo ahih manin maikal sungah a kimuh kik sawm ni cih ken hih panin ah hong zawn le tha hong pia ing ei. Topa'n i omna ciatciat ah thupha hong pia hen la, hong kem hong cing ta hen. Tedim khuapi sungah zong daihna om hen la, Tedim khuapi sungah mipih sapihte khempeuh zong, galtai ding ahi zongin ah patau dipkuamte khempeuh zong Topa'n hong kepsak hen la, i khuapi a bit nadingin ah mapangin ah thasan khawm ni. Tuni hih zah tawh a kiho i media fundraising tuni hih zah tawh khawlbawl ni in ah ken a tawpna thungetna hong nei ning ei. Na mitsi ciat vo le. Lungdam ung ei Topa, kal khat khit kal khat nong zawhpih manin Topa Pasian na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in Zomite gamke kicianin ah ka din zawh nadingun 1947 a kipanin ah Topa, aw Burma sungah Topa thukimna, Panglong thukimnate tuni in ah gahkhia zo loin Topa nangma deihna om bangin ah tuni ciang tangtung zo lo a, a tangtun nadingin zong Topa nangman na thei a, bang ciangah om hiam cih zong tuni in ah Zomite nasepna nangman na theih mah bangin a sawt lo in ah tuni in ah Zomite nasepnate hong panpih in, hong kithuahpih inla nangman na ziatlam khut tawh hong angvan ngiat ta in. Makaite nasepnate thupha hong piaksak in. Ka minam sungah, aw Topa, thusia lasia gente a kipan Topa nangman tuate khempeuh nangma kiang pana pai in Topa nangman thu na hilhsak in. Ka makaite nasepnate uh ah lawhcinna le hih lai munah department 14te nasepnate ah tu laitakin ah nangman thupha hong piaksak in. Leitung bup a om a kithehthang Zomi khempeuh Topa nangman minam le gam a dingin ah neihsate a piaknopna lungsimte ah Topa nangman hong lawnsak inla, aw a mipih a sapihte, a sanggam a laizom, a khua a tuite, a van a don, a lunggulh a kem zo dingin ah Topa nangmah in Zomite nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nuam ung Topa, maikal sungah ka neih ding uh thumanphate, good news te ahi zongin, tu laitak ZPCC makaite khualzinnate ahi zongin nangman Topa thupha hong piaksak in. Tu laitak Eastern Command in ah Zogam sungah Topa khua tuamtuam ah Topa gamvanna ahi zongin, khuapite ah Topa kem dingin ah, aw Topa a kisaknate ahi zongin, namdangte in ah Topa ka khuapite uh hong zansak in, ka mipih ka sapihte uh neihsate vut le vai suak dingin ah a gelnate Topa nangman hong dalsak inla, nangman a lamdang takin na hong sepsak in. Zomite kithutuahna hi henla, Zomite kipumkhatna hi henla, Zogam Charter tungtawnin ah Topa na tate hong makaih a kithutuahna le kilemna le kimakaih siamna, thu le la tawh kalsuan siamnate nong got ding utin, ka hun ka vai khempeuh, ka mabante khempeuh uh, zan ni tuni a kikhel a tawntung agape itna tawh hong it ka gumpa ka Topa uh Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khut kuak muanhuai suk ka maban le ka hun ka vai khempeuh hong ap ung ka Topa Jesu aw. Amen, amen. Topa'n thupha hong pia hen uh. Zingpha, sunpha, nitâkpha ci ni ei le.